Guys, Cliff Chinyama wabaya ndi nkhani yonse ayilongosola yekha koma kukhala kuti tizitero anapita kwatchula chiseko cha nyumba yake, anapita kwatchula chiseko chikuchipinda kwa nyumba yake kukayang'ana mkulu ameneyo akuti apanga zimenezo ndi apolisi really. Nde sitikudziwa kuti milandu imene amafunira ndi yotani, komano definitely pongopenekera chifoti amayankhula mmene amayankhuliramo. Eto ndiye nkhani zonse ndithu zili ndi iyeyo, komano nde chitetezo security ya Malawi ikhalatu pa chiopsezo sonzo kuti ufulu woyankhula uja, freedom of speech uja ivutirapo ngati ili nkhani yake ya ma videos amene amapangawa. Koma ngati nkhani zina za business zachane nde tiona kuti zikhale banja, koma kuti ayi no warrant of arrest my guys zovutatu. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Usiku kunyumba kwanga kunabwera anthu amene akuti ndi ya polisi. Mwatsoka sanandipeze kunyumba, ndinali ndili kwa jenda ndimakakonza mashini owombera mabuluko chifukwa ndi ntchito yomwe ndimagwira, ndinapanga za electrical. Koma kwa anthu amene anapeza kunyumba yako ati anangofikira kuchola chiseko cha pakomo something mapasti 2 mbada kuja achola chiseko kufufuza kunena kuti tikufuna Cliff Chinyama. Then atanena kuti amene kulibeko sanakhutisidwe amagona chipinda chiti analozeredwa kupita so kacholaso chipinda chimene ndi angana sanandipeze. Ndimafuna kunena ichi, sindikuziwa mwina andathawa ukaidi kukandifikira kunyumba mwa njira yomwe afika anthu amenewa muzinana kuti iwo ndi apolisi ngati ali anthu apolisi idi. Chifukwa ndimaziwa kuti ngati kuti ine ndapalamula mulandu gwani panayenera kutulusidwa warrant of arrest andi anthu onse mwina akanandipeza ndikanayenera ndifunse ma ID yawo antchito yomwe iwo amatani kuti amagwira, koma mwatsoka lawo ine sanandipeze. Chondikhumudwisa ni njira yomwe iwowo afikira kunyumba nkuchola ziseko ziwiri kukhala ngati akufuna munthu wa upandu ngati ali apolisi. Ngati apolisi ndikunena ichi, nambala yanga ineyo sinimabisa andi sinimapereka nambala yabodza. Kuja kwa lero pomva kuti mukundifuna ndikukupasani nambala manayini awiri 27 33 511 mwindiyitanire polisi ina iliyonse alawo ndi Lilongwe ino nditani kodi ndifika osati kundibwerera mwa upandu. Koma ngati ali makadeti amene atchuka ndi ukadede amene akutumikira boma ili, siku lina lake muzachisiya. Andi pano pandaziwa kuti mukundisaka nyumba yanga ndi imeneja ndithu, sikuti so kapena ndi ina. Siku lina lake muzachita mwayi muzandipeza. Koma potengeraso kuna kuti ine ndikuziwa kuti mukubwera usiku, ndikhulupirira nanenso ndikhala ndi njira zanga zoziteteza. Chifukwa apa ndikunena poyera ngati muli apolisi nambala yanga ndi imeneyo ndiyitaniseni. Ngati uli mlandu ndikamsegulidwe mulandu, ndikaumve mulandu omwe ineyo ndikayimbidwe kumeneko than kubwera mwa upandu. Chifukwa umenewo ndi yani kodi ndi upandu. Sindinalemberedwepo kalata kapena sindinamvepo kunena kuti mwandiyimbira foni kuti mukundifuna kuti ndanyalanyaza kuti mukachite kundisaka ngati kuti munthu oti akuthawathawa. Ndimakhala ndikulankhula pa social media pano kuti ine ndine wopezeka ndipo ndili alawo ndi Lilongwe muno. Please anzanga amene mumatumikira mumazimva mphamvu kwambiri, siku lina lake tizapitira limodzi. Siku lina lake muzandivulaza kapena ine ndizakutani kodi ndizakuvulazani. Koma ngati pali zinthu zanomo
kuti mukufuna kuti ine mukundisaka kuti ndikayankhe mulandu omwe ine mukuganizira omwe mungakanditsegulire omwe ndikakamvenso kumeneko. Namba langa ndi imene ndikubwerezanso ma 9 27 33 511. Zakucholedwa kwa kunyumba kwanga pomena kuti iwo ndi apolisi anthu azinyamulanso ndawauza ati apite nazo ku polisi chifukwa padakali pano ndidakali kwa jenda andi kwa jenda ako ndibwerera lero lomwe moti ndidakhale ndikufunika lero ndiyimbireni apolisi ino amene ngati mungamve audio yanga mungamve video yanga mundiyimbire pa namba lomwe ine ndakupasani. Sine munthu othawathawa nditha kufika chifukwa ine ndikuzimva kuti palibe chinthu china chilichonse chomwe ndatani kuti ndapalamula ndiye sindingakathawe ngati kuti ndapalamula mulandu. Koma njira yomwe mwagwirisira ntchito dzulo ndi njira yolakwika. Koma pokuti muli mphamvu kwambiri malingana ndi boma lomwe likulamulali izo ndi mmene inu yomwe aonera kuti mutha kufika munjira ngati iliyo kodi munjira ngati imeneyo. Koma please nambala ndapereka mukandifuna mundiyimbira ndipita malo ena aliwonse amene mungandiuze kuti ine nditani kodi ndipite koma komwe kuli kulitiko kodi kuli ku polisi. Ikakhala ya usikuyi kuti sinu apolisi mwina munali ndi cholinga china chake ndi moyo wa ine zizaonekanso pa nthawi imeneyo yomwe tizakumanero mukazachitika mwayi kuti takumana zizaoneka nthawi yake iliyo kodi imeneyoyo. Koma ngati muli apolisi ndiyimbireni ndibwera sineyo ndikutani kodi sindikuthawathawa chifukwa ine ndikuzimva kuti ine sindinatani kodi sindinapalamule. Achinyamata aku Malawi tikuyeneka tidzuke. You need to wake up. Simukufunsa mafunso okwanira kwa atsogoleri anu. Ndikupaseni chitsanzo. Dziko la ku Switzerland kuti neyo ndikuuzeni zambiri za well-being yawo mmene anthu amasamalidwira ndi boma ndi atsogoleri awo niyo simungakhulupirire. Anthu aku Switzerland aliyense amene ali permanent resident mdzikolo amalandira over 2,000 francs. That's their currency, okay? The Swiss francs. Now, ndalama imeneyi ni ndalama yambiri chifukwa currency ya ku Switzerland is higher than the dollar. One a Swiss franc is gonna buy you $0.98, which is 98 cents. See, one has $1. Okay? Ndiye anthu akumeneko ndiaulesi ndi ndalama chifukwa ndalama kumeneko sudi anthu ali nayo filimu kwenikweni chifukwa chakuti miyoyo yawo ndiyosamaliridwa ndi boma. Skulu ndi yaulere from nursery school mpaka na university ulere. Mankhwala zipatala ulere. Okay? On top of that, remember akulandiranso ndalama ngati sugwira ntchito uli ndi ndalama yoti boma likupatsa mwezi wina uliwonse over 2,000, which is a lot of money. And anthu akumeneko ndalama yonso amagole supita ku bank kukayitenga. To the point government had to find ways kuti ndalama zija anthu azikatha kumakazitani fazi mangopanga pile up ma account mwawo. Munthu uli kuti ataye ndalama kumeneko anthu ali ndi ulesanga werano nkuitola ndalama ku Switzerland. Now because maphunziro ndaulere zinthu zambiri ndizaulere boma limakhala kupanga take care of those things. Anthu akumene kuja olo kuseva sadza kuti kuseva ntchito yake ndi chani. They just live their lives expenditure, you know, having fun basi, you know, going around the world kuona dziko lapansi kuyenda dziko ilo kuyenda dziko ilo kupanga ma investments ndi zina zoterozo. Ndikunena izi chifukwa chani. Kunoko atsogoleri athu samatiganizira ngakhale amatinamiza amakhala ngofuna mavoti koma pali nkhani ya ma minerals amene apezeka rutile kukasiya nkhani imeneja palibe amene akuyikuka pachinyamatafe. Mafunso amene tikuyeneka kufunsa pa project imeneja fo azungu ambokuyambirana atu nkhaniyi ngati kuti ife tavomereza kale kuti ambo kupanga extract koma amba kuyikambirana akupanga mobilize ma funds akupeza ndalama kuti abwere kuno adzatenge chithumba chimenechi. Boma lingakwanisa bwanji kusamalira Malawi wina aliyense? It's through those kind of projects.
chuma chopezeka mu nthaka choti mulungu anachidalitsa nacho tikufunanso kuti mulole mtsamunda abwerenso kachiwiri atenge and ife ngati achinyamata tili chete tikunguvina mapiano basi zimene tikupanga. I think we ineyo kumayambiriro ndinabwera kufuna kuphunzitsa za ndalama. Then I took a break because mene ndanenera ineso munthu I'm in business. I see the economy closely. Mwina anthu ena amangodikira newspaper mamawa kuti amve chakuti chasintha. People who are in businesses, entrepreneurs, amadziwa. Before the news, amadziwa. We are getting forex. We will know from the bank. We are trying to order something from out of the country. Kandi maspare parts, kandi order kugula basi kumene, kandi kugula magari moto. We know that things are not okay. I took time to study further. I took time to understand. And I saw kuti ndisabwere pano ngati wabodza kupasani chilimbikiso inu kuona ngati mukagula mashares zinthu zikhala bwino, kuona ngati mukachita icho ndicho zikhala bwino. No, pali zambiri zoti mukuyeneka kudziwa. That's why ndapanga create platform ya Mabwana community. Even though kumene kuja ndi kumene ndimafuna tizipita mukuya. Even though economy yathu sikulola so extra time on our hands. Because you snooze, you lose. Every day, you're finding solutions to emerging problems. Problems in Malawi are emerging every single day, one on top of the other. Ndiye achinyamata ndikuona ngati nthawi yakwana that we should rise up. Take our leaders responsible. Our leaders have a lot to explain. Ambiriwa sadzafika nthawi imene akupanga claim kuti akupangira ma plan for. So they don't care. We are the ones to stand. If we are to see a Malawi where ana skuli kulipidwa andi boma, where zipatala zaulere madzi amene ndi ochipa kwambiri, china chiti chonse ma project ake ndi awafuna tiende pasiwa kukasiya kuja ma minds amene akukwezeka, and we're just there looking. We're not asking enough questions. It's about time, guys. Fuso ndilo kuti azungu amenewa awapasa mphamvu nendanyo makakambirana zoti zichitike ukasiya. Banja Malawi sakudziwa bwinobwino kuti kafukufuku oyang'ana ma mines amenewa, kafukufuku oyang'ana ma minerals amenewa, marizatsi ake banja Malawi sakudziwa. Atsogoleri athu bwanji sana bwere poyera kuti fotokozera situation ya kukasiya. Chifukwa chani ikuoneka ngati ndi secret? Why should it be a secret? Zinthu zathu zomwe. Let's take a step back. Kuganiza mukuya mozama for the work that we have to do as young people of this nation. Like, share, Malawian cameras, right.